Maite, Baeshapa. Ore Roñemorandu, Instituto de Educación Superior, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, Regional San Pedro de Cuamanduyupegua. Roimpete Inha Boasiripe, Co Ateipe Roime, Seangiru Bartola Cantero, Hase Salustiano Garcete, Romo Moravo, Co Tabarandu Ara, Ore Rembiapo, Tembiu Paraguay de Jegua. Yekua Haisha Heta, hoy Tembiu, Yanebaete Teba. Upea Putegui, Orero Yapo Shipa, Beyu, Sopa Paraguay, Romo Beuta, Baepañico TV, Hamba Eshapa Yayapo. Sopa Paraguay Yapo Hama, Nico TV, Riguasurupia, Cureñandu, Yuku, Quesu Paraguay, Nico TV Camburupia, Abati Huiti, Ceboy. Baisha Yapo. Nyambo pupu nyamo ipupe seboi iku ipure hajuk jaheja humba pebe pete imba urupe nyamoi kurenyandu yaipu pora lire nyamo ipupe kamburu pua lewasurupia kesu ha seboi humba baekwe yaipu uje haupe nyamo ipupe abati huiti Nyambo jihe apora lire nyamoi baurure nyanduru o ikatua beija ipuru pakowaro we yahu kwauhi ari hajaguera hata takwa aku porame yaheja irundupa araboi ojupa pebe haose puta as Se amumbeuta ñandeve mba'épa chipa jajapo hag̃ua. Chipa jajapo hag̃ua ñikotevẽ kesu kambyrepy'a aramirõ ryguasurupia kureñandy juky ha ani ñaikotevẽva. Ko'arire amumbeuta ñandéve mba'éichapa jajapo chipa. Chipa jajapo hag̃ua ñamoĩ peteĩ mba'yrúpe kureñandy jaipyvu porã ha upe ñamoĩ hi'ári ryguasurupia ani ha juky ñaikotevẽva. Ñambojehe'a porã ojohe uperire ñamoĩ hi'ái aramirõ kambyrepy'a ha kesu ñaikotevẽva. Jajapo hag̃uáicha chipa jaipotaháicha. Che ko'ápe ajapo chipa apu'a. Ñamoĩ pakovárogue ári ha ñamoinge tatakua akuporãme. Jaheja mokoipa po aravo'i ha upe ñanohẽ chipa akuporã. Beju jajapo hag̃ua ñaikotevẽ kambyrepy'a kesu Paraguay kureñandy juky ha ryguasurupia. Mba'éicha jajapo mba'yrúpe ñamoĩ kureñandy jaipyvu porã rire ñamoĩ pype ryguasurupia kambyrepy'a kesu juky ñambojehe'a porã ñaipyvu porã upéi ñamoĩ pype aramirõ ñambojehe'a ojehe'apa porã rire ñambyaku paila ñamoĩ pype jajopyjopy hembe'y kuimbépe ñambokuchu ani hag̃ua okái jagolea hag̃ua ikatu jaipuru japepo ho'iha jagolea ha ñamoĩ jey pailape ñambokuchu porã ha osẽma pyta asy aguyje orerenduhaguére.